Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan, ajunan sè molja Kyai Haji Ahmad Zubaidi Ra'i, dâ' salèrana sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ hormadhi. Ajunan sè molja Kyai Haji Fakhrur Razi Musyaffa', jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kyai Khalili, bân dâ' sadhâjâ para kyai, sadhâjâ para ghuru sè hadir, nyo'on sapora. Bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' mangorangè ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pinisepuh, secara istimewa sè nyeppowè Dhisa Bengkes beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon. Juga tidak lupa beliau Bapak Sutrisno dan juga ketua panitia penyelenggara acara harlah pada malam hari ini, yaitu Kiai Abul Bahri. Anapa? Hah? Oh, bânnè kiai. Kepada Nyai Abul Bahri. Oh, ma' sala kabbhi dâ' remma, Bu. Kiai lopot, nyai lopot. Dan seluruh jajaran anggota kepanitiaan dan seluruh hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir. Ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' Allah. È kasempatan malem samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat dâlem kabâdâ'ân ibâdâ dâ' Ghustè Allah. Dâlem kabâdâ'ân maos shalawat dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, èyessè'è kalabân dzikkir. Samoghâ'â lèngghi apolongnga kaulâ ajunan è malem samangkèn ka'dinto èpadhâddhiyâ parantara kaulâ bân ajunan kèngèng ridhoèpon Allah. Dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan salamet dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè ampon abhâkta kaulâ ajunan dâri pettengnga budhu, èghibâ ka terang èlmo. Kalabân èlmo sè èbhâkta ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan bisa abhidhâ'aghi antara halal kalabân haram, antara hak kalabân batil, antara jhubâ' kalabân beccè'. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan sè hadir è kasempadhân malem mangkèn maso' dhâri kalompo', maso' dhâri golongan sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma. Para hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat yang dimuliakan Allah. Pada malam hari ini terlaksana acara Harlah PBB yang keempat. Apa? Perserikatan Bangsa-Bangsa, PBB. Oh, Pemuda Bangkes Berkreasi. Oh, bi' ghulâ nyongghu utusanna Amerika, PBB. Kenapa harus pemuda? Lebura nèka, mon bâdâ jâ-jâjâ langsung èterrossaghi bi' embhuk nèka. Maksudnya kenapa kok acara ini harus pemuda, mè' bânnè orang tua? Hah? Kenapa harus pemuda? Sanèka. Ente' kèdingngaghi ghâllu. Pemuda ini adalah kekuatan yang mempunyai pengakuan dari semua bidang. Andi' kekuatan sè kakowadhânna pemuda ka'dinto semua akan mengakui. Manabi orèng towa kowat, nèka nangghing tanya'aghi, mon towa kowat, mè' pola ngangghuy jhâmo kowat pola. Bânnè maksod ta' alako, Bu. Wahahaha, iku. Lah, kalau pemuda, memang manossa ka'dinto kekuatan fisik secara umum ka'dinto antara dhâri omor 20 sampè' omor 40, ka'dinto bisa maksimal. Manabi 20 ka bâbâ ka'dinto masih labil karena pemikiran ghi' ta' dewasa secara psikologis. Tapi dhâri 20 sampè' 40 ka'dinto matang. Mangkana rèng lakè' ka'dinto perkawinan usia sè seddheng ka'dinto antara 25 dâ' ka 40. Dhâddhi sè seddheng rèng lakè' nèka abinè omor 25. Palèng akhèr, 40. Mon la 40 ta' abinè, sambi ghibâ mandi ka songay. Arapa? Yâ enjâ' kèng karo ghibâ mandi ka songay. Arapa sè karo mandi? Lah, perjuangan Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, para hadirin, tidak lepas dari perjuangan seorang pemuda di masanya. Ada seorang pemuda, bahkan pemuda ini adalah kelompok pemuda yang masuk Islam pertama kali. Namanya Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Yang pada akhirnya Sayyidina Ali mendapatkan pengakuan dari Baginda Rasul, "Ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha." Saya ini kotanya ilmu, Ali adalah pintunya. Makanya ulama menyatakan, Baginda Rasul menanamkan kalimat tauhid kurang lebih sekitar 13 tahun di Madinatul Munawwarah. Sukses 13 tahun sampè' dâpa' ka 2022. Kenapa kok bisa sukses? Padahal waktunya cuma sekitar 13 tahun. Ca'èpon ulama, Kanjeng Nabi ka'dinto bi' Allah èparèngè sareng. Dhâddhi Kanjeng Nabi lo' kadhibi'. Ada siapa? Ada empat sahabat. Begitu pula di Makkatul Mukarramah. Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 10 tahun di kota Mekkah. Nabi Muhammad mempunyai teman yang mendampingi perjuangan. Pasèra ketika di Mekkah? Tidak lain, pertama yang mendampingi Baginda Rasul adalah Khadijah, Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra, yang memberikan semangat luar biasa, rajina sè anyama Sayyidatuna Khadijah. Makanya ada ungkapan bahwa di balik laki-laki sukses pasti ada perempuan hebat. Semakin banyak perempuan hebat itu, semakin sukseslah laki-laki. Dhâddhi mon binè sèttong ghi' lo' sukses, duwâ'. Lha ghi' buru sè adâ' mè' ngoca' èngghi sampèyan, Bu. Ca'èpon di balik laki-laki sukses ada perempuan hebat. Semakin banyak perempuan hebat, semakin sukses laki-laki itu. Enta' sukses. Lah, Siti Sayyidatuna Khadijah binti Khuwailid ini adalah tokoh kaya raya yang disegani. Pasèra polè? Abu Thalib. Dua orang ini yang memberikan dukungan secara penuh kepada Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ketika Baginda Nabi ka'dinto berjuang è Makkatul Mukarramah. Pindah Nabi Muhammad ke Madinatul Munawwarah. Ada empat sahabat yang mendampingi Baginda Rasul sampai perjuanganna Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sukses. Yang pertama, Sayyidina Abu Bakar. Yang kedua, Sayyidina Umar. Yang ketiga, Sayyidina Utsman. Yang keempat, Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Empa' ka'dinto mewarnai perjuangan Kanjeng Nabi, sehingga kata ulama dinyatakan Baginda Rasul berjuang dalam keanekaragaman dan kebersamaan. Ada Sayyidina Abu Bakar, orèng seppo ahli siyasah, ahli politik. Ada Sayyidina Umar, ta' ahli politik, kèng ahli acarok. Ada Sayyidina Utsman, bukan ahli politik, bânnè ahli acarok, kèng andi' dhunnya. Ada Sayyidina Ali, penggerak dari kalangan pemuda. Ketika empa' ka'dinto apolong, Nabi Muhammad sebagai pemimpin, maka lengkaplah lima pejuang ini yang pada akhirnya, kata ulama, dalam 13 tahun saja Islam sudah menyebar kepada Yaman, ke Syria, dan tempat-tempat di daerah Jazirah Arabia. Apa-napa? Karena empa' bân lèma' bân Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto kerja sama dan sama-sama. Lha mangkèn sanèka akhir zaman, kalau kita ingin sukses, di Bangkes ada program, maka empa' sahabat ka'dinto bân lèma' sè sèttong ka'dinto kodhu apolong. Pasèra sè pertama, ini kelompok para kiai. Nèka, mangkana kiai itu diibaratkan pul-empul. Èngghi nèka. Kenapa kok diibaratkan pul-empul? Pul-empul ka'dinto meskipun tonjhu' sè palèng pandâ', tapè tugassa palèng molja. Nèka makè palèng pandâ' ca'èpon orèng ta' ollè naina, karna nèka mon bâdâ kiai sè ngater nèka. Dimma, Cong? Jeddhing. Dâjâ kiai. Makè palèng pandâ' sè ngater kiai nèka, nèka makè palèng rènjhâng jhâ' pangater kiai. Èngghâthok bi' kiai. Dimma jeddhing, Cong? Ka dâjâ kiai, wah, ka bârâ', wah. Mon ta' èngghutto bi' kiai. Lah, ini kiai. Lah, yang empat ini harus mendampingi. Perjuangan kiai harus ada empat orang ini. Yang pertama, Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Pasèra Sayyidina Abu Bakar? Orang tua, orang sepuh yang ahli di bidang siyasah. Dhâddhi kaulâ bân ajunan, mon bâdâ perjuangan, mon bâdâ pa'-napa'a saos è dhisa, maka orèng seppo kodhu sabâ' dâ'-adâ'. Alako ta' bisa. Nolongin ta' bisa. Kèng sè nomer sèttong sè èkaparlo bânnè lakona, tapè pamangghi otabâ pendapatta. Dhâddhi mon bâdâ ponapa atanya ka sè seppo, "Bâ, mon cangkaghi dâ' remma rè, Bâ, jhâ' sakènga acara dâ' sanèka." Dhâddhi mon sè seppo èpèntaè pendapat kaadâ', ka bâbâ nèka dâggi' ghâmpang. Masalah urusan alako, ghâmpang, sè laèn bânnya'. Sè penting pendapat kodhu pènta ka sè seppo. Karna terkadang akhir zaman mangkèn nèka po-seppo nèka ampo pahèkèr-sèngkèr. Neng-neng rapa, Bâ, makè ta' kèra tao kakè' èko. Abâ jhâ' cem-macem, bâdâ sè ngodâ gara-gara bâdâ sè seppo. Mangkana èdhâbuwâghi bi' ulama, "Al-afdalu lil mubtadi walau ahsana lil muqtadi." Kautamaan nèka pagghun èkaandi' orèng sè sabellumma, meskipun lebbi bhâghus orèng sè samarèna. Mangkana ca'èpon Imam Malik dalam kitab Alfiyah, "Wassani manqusun wa nasbuhu dhahar." Makè la hebat dâ' remma na' poto ka'dinto pagghun bhâghusân orèng tu. Tapè nèka rèng towana ta' onèng ngajhi. Rèng towana ta' onèng maca, rèng towana ta' onèng ngajhi. Andi' ana', ana'na dhâddhi doktor, profesor, dhâddhi dosen. Kamma pèlak rèng towana sè ta' onèng ngajhi kalabân doktor bân profesor, pagghun pèlakan rèng towa. Bâh, jhâ' rèng towana ta' tao ngajhi. Lha nèka ta' tao ngajhi bisa andi' ana' doktor. Nèka ta' tao ngajhi bisa andi' ana' profesor. Mon pas nèka doktor, bapa'na ana'na dhâddhi apa rèya? Èngghi napa èngghi? Jhâ' cem-macem. Mangkana kaulâ bân ajunan terkadang ana' ketika ampon pènter alim, ka rèng towa ampon pas èkaloppaè, polana rèng towana ta' ngartè bân ta' onèng. Ana' pènter alim nèka gara-gara rèng towa sè berjuang, mon bânnè rèng towa ta' kèra dhâddhi pènter. Èngghi napa èngghi? Terkadang towa pas èkot-sèngkot, bâlâ towa rapa, bâlâ apolong ka duwâ towana, bâ, makè lo' kèra ngartè kakè' èko. Bâ jhâ' cem-macem sè ngodâ bânnya' nè gara-gara rèng towa lambâ' ta' akabè. Bâtang ghi, Bu. Ta' rèng mangkèn sakejjhâ' maso' kabbhi, sakejjhâ' maso' kabbhi. Lambâ' adâ' maso' kabbhi. Bâ mon pajhât sakèng opa padâ bi' mangkèn, Ka', orèng mangkèn andi' ana' duwâ' nèka la tako', èngghi napa èngghi? Mon lambâ' nèka duwâ' kèya kèng bâdâ ghunthong, bârâmpa ana'na, Bâ? Duwâ', Cong. Du apa, Bâ? 22, mon ta' 22, du Cina, mon ta' du Cina, du lusin. Kan èngghi? Mon jhâ' lambâ' nèka bân taon matoron mesin. Bân taon matoron mesin. Padahal ghi' adâ' bidan, adâ' dokter. Mangkèn bâdâ bidan, bâdâ dokter, bâdâ operasi, bâdâ bukka' èttung, bukka' duwâ', bukka' tello', bukka' empa', ghi' tako' lambâ' bukka' dhibi', dâ' iyâ bhender. Bâ kan èngghi. Lah, gara-gara orang tua, makanya ada apa saja, ada kegiatan, orang tua harus berada di barisan paling depan. Ponapa sè èkaparlo? Sèttong, du'a, nomer duwâ', pamangghi. Orèng Madhurâ, hadirin, anapa orèng Madhurâ nèka mè' terkenal hebat, mè' terkenal pèlak? Rèng Madhurâ ka'dinto molaè dhimèn terkenal ka orèng seppo ka'dinto luar biasa ngabhâktè. Bhâjingan mon bhâjingan Madhurâ, mangkata acarok. Rèng towa binè' sè èpèntaè du'ana kaadâ', mala mènta lèngkaè pèttong kalè. Èngghi napa èngghi? Rèng Madhurâ, parang kata sampè' mangkèn bâdâ, ko' mangkata ka Jhâbâ mènta lèngkaè nèka ghi'. Lambâ' bhâjingan Madhurâ nèka mè' terkenal. Anapa mè' bhâjingan Madhurâ ta' toman kala? Bhâjingan Madhurâ nèka mon mangkata acarok, asalameddhân ghâllu. Sebelum berangkat, mènta lèngkaè ka rèng towa binè', Pa', mènta du'a. Napa-napa ollè nèka dâlem kabâdâ'ân bhendher, makè sala mennang. Arapa? Rèng towa binè' sè adu'aaghi, "Mangkat, Cong, salamet, èko." Mangkat acarok èdu'aaghi salamet. Kan èngghi. Nèka hebat rèng Madhurâ, la mangkèn bânnya' èlang nèka. Tata krama ka rèng towa nèka mangkèn bânnya' èlang. Adhu, mon lambâ'. Rèng towa nèka èpakaadâ'. Èngghi napa èngghi? Akhlak dijunjung tinggi. Mangkana orèng ka'dinto mon la akhlak èpakaadâ', insyaallah bhâkal molja bân bhâkal tekka hajhât. Mangkèn akhir zaman bânnya' rèng seppo ka'dinto ta' èarghâi bi' dhâng-ngodâna. Ketika rèng seppo ta' èarghâi, mangkat meskipun sukses, insyaallah ta' kèra barokah. Apa-napa sabâb? Sè ngodâ ka'dinto bâdâ, barokah nèka aghili lèbât dâri sè seppo, meskipun ca'èpon ghi' bhuru. Kabhâghusân èkaandi' orèng sè nomer duwâ', tapè kautamaan pagghun èkaandi' orèng seppo kaulâ ajunan. Kelompok siapa? Abu Bakar. Yang kedua, ada kelompok Sayyidina Umar. Dalam setiap perjuangan, Sayyidina Umar nèka kodhu bâdâ. Pasèra nèka? Wah, nèka grup nas-ganas rowa. Mon è Madhurâ grup bhâjing-bhâjinganna nèka. Bhâjingan nèka penting napa ta' penting? Penting. Dhisa nèka mon tadâ' bhâjingan, èlang sapèna sampèyan. Kan èngghi. Sapora, kaulâ bi' sampèyan ka'dinto bâdâ bhâjingan, bhâjingan ka'dinto èkaparlo. Untuk napa? Untuk sebagai staf pengaman untuk lingkungan sekitar. Mon untuk sè lebbi jangkauan besar, dhâggi' bâdâ polisi. Sè è dâlem bâdâ bhâjingan. Mon bhâjingan nèka polong, malèng ta' kèra ma'-semma'. Mon sapèna èlang, ètanya'aghi ka bhâjinganna jiyâ. Yâ, iyâ, pola tao rowa. Tapè jhâ' tor kadhâng mangkèn makè la ngèco' sapè ampo ghi' ngalèng. Kakè ngèco' sapè? Bhunten, Ma' Bun, ghulâ ta' ngèco'. Bâ sapèna mè' bâdâ romana kakè? Bâ ghulâ molèna pangajiyân, tengnga jhâlân nemmo tampar. Bâ ca'na ghulâ èghibâ aghâbây sampayan, pas bâdâ sapèna èghibâ kabbhi ètarèk. Siapa orang yang terkenal hebat di zaman Rasulullah? Sebelum Nabi Muhammad diutus menjadi nabi, di Makkah itu ada pasar namanya Darul Arqam. Pasar, bukan Darul Arqam, namanya Pasar Ukas. Di pasar ka'dinto, tiap setahun sekali bâdâ lomba, lomba akèkèt, lomba atokar, otabâ lomba acarok. Pemenangnya pasti tiga orang ini. Yang pertama, Sayyidina Hamzah, paman baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, Sayyidina Umar. Yang ketiga, Umar bin Hisham, atau yang terkenal dengan sebutan Abu Jahal. Mangkana Kanjeng Nabi nèka adu'a, "Ya Allah, Allahumma a'izzal Islama bi Umarain." Ya Allah, muliakanlah Islam dengan dua Umar. Entah dengan Umar bin Khattab atau dengan Umar bin Hisham Abu Jahal ini. Allah mengabulkan doa Nabi, akhirnya bi' Allah èpamaso' Islam sè anyama Umar bin Khattab, èpapagghun kafir Umar bin Hisham sè anyama Abu Jahal. Lah, setelah Sayyidina Umar maso' Islam, buh, makè Abu Jahal la tako' dâ' Kanjeng Nabi nèka, Ka'. Èngghi. Apa napa? Ada orang kuat luar biasa. Sayyidina Umar nèka mon kadhung mokka' peddhâng, nèka cèthak 10 ghemmet. Persis kaulâ bân sampèyan. Gherrâng. Mon cèthagghâ gherrâng 10 èpaghemmet. Lah, Sayyidina Umar nèka lho, Jhâ' ka Sayyidina Umar nèka sètan nèka tako'. Sètan tako', ap-sa'ap tako'. Sampè' ècarèta'aghi bânnè karo kèng sètan ètto'. Sayyidina Umar nèka sèdhâ èkamèmpè bi' Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman pas atanya, "Umar, lambâ' sètan tako' ka kakè, dâ' remma mon malaèkat Mungkar Nakir?" "Yâ apa jhâ' makè Mungkar Nakir ka engko' tako' kèya?" Ma' bisa tako'? Bi' engko' ètanya'aghi kèya ta' nyambi rèya. Sayyidina Umar pas atanya, "Ya Umar, man rabbuka? Sapa pangèranna kakè? Wa man rabbukuma? Mon kakè kaduwâ jiyâ sapa pangèranna?" Cengngeng malaèkaddhâ. Nèka bocoran, Bu', pola sampèyan terro salamet, nèka Sayyidina Umar nèka. Dhâddhi mon ghulâ ghun tanya'aghi, "Bu', sèra pangèran sampèyan?" Jâwâb, "Mon sampèyan kaduwâ nèka, napa pangèranna kowa?" Insyaallah percat. Iyâ, jhâ' laèn makom, Bu'. Tinggal ghulâ bân sampèyan makè ta' osa alabân ka malaèkat, adu'a mandhâr bisa ajâwâb. Amin. È kobhurân ka'dinto bâdâ sè adhâbuwâghi bhâsa Arab, bâdâ sè adhâbuwâghi bhâsa Suryani. Tapè ghulâ bân sampèyan ta' osa kèr-pèkkèran, karna sè nyambit nèka è kobhurân budiyân bânnè lèsanna, tapè tergantung amalla. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan makè ta' apal mangkèn kor amalla bhâghus, insyaallah bisa ajâwâb. Makè ghulâ bân sampèyan mangkèn ngapallaghi kèng mon amalla jhubâ' ta' kèra bisa ajâwâb. Mon pas kapan apal bisa ajâwâb, iyâ ta' osa abhâjâng la ngapallaghi bhâi. Mangkana ca'èpon Allah dâlem Al-Qur'an, "Yusabbitullahul ladzina amanu bil qaulis tsabit." Makè la mangkèn ghulâ bân sampèyan apal kèng mon amalla ta' bhâghus ta' kèra bisa ajâwâb. Sè pentèng ghulâ bân sampèyan pabhâghus, insyaallah bisa ajâwâb è dâlem kobhur. Mangkana bâdâ sèttong sahabat mator dâ' Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, wasiyati bhâdhân kaulâ kalabân parkara sè ghulâ nèka bisa maso' sowarghâ." Kanjeng Nabi coma messen sèttong, "Kun muhsinan, pabhâghus kakè. Mon kakè bhâghus, bhâkal maso' sowarghâ." "Kaifa adri wa ana muhsin, ya Rasulullah?" Dâ' remma carana ghulâ onèng jhâ' ghulâ nèka ampon bhâghus? Kanjeng Nabi pas ajâwâb, "Sal jiranak, tanya'aghi ka tatangghâna. Mon ca'na tatangghâna bhâghus, bhâghus. Mon ca'na tatangghâna mellèng, mellèng." Dhâddhi orèng nèka napa ca'na tatangghâ. Mangkana ghulâ bân sampèyan mon ghi' odi' ka tatangghâ nèka pabhâghus, ngghi. Mon lambâ' orèng ka tatangghâ nèka, Bu', mon kaolemman ta' èabi' tettel bâghi. Lambâ' kaolemman polotan ta' èdhâ'âr èparèngaghi. Mangkèn napa-napa polè tettel bân polotan. Nasè' sè malemma ta' èabi' è kulkas. È Bhângkalan, è Bhângkalan nèka. Mon è kanto kan bâlâmbâ' sè nga' nèka ghi. Lambâ' osom orèng nèka aberri' kalambhi ka tatangghâ, mangkèn ta' osom aberri' kalambhi. Èngghi napa èngghi? Padahal mangkèn nèka bân tellasan nyèkot, bâdâ acara mantan seragaman aghâbây, kèng ètampè' è lomari, napa-napa polè èbâghiyâ tatangghâ, èangghuyyâ dhibi' èman. Èsabâ', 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 ta' sempat ngangghuy, matè. Dulat. Kapan matè bi' ana'na pas èbâghi ka tatangghâna, èngghi? Ta' mèlo ghânjhârânna sampèyan, karna ketika bi' ana' sè èbâghi nèka tirkah, dhâddhi dhunnyana ana', dhâddhi sampèyan ta' mèlo ka ghânjhârânna kalambhi. Karogiyan sè partama. Karogiyan sè nomer duwâ', kalambhina bi' tatangghâ ta' èangghuy. Ta' èangghuy, Lè'. Tako', Bu', kalambhina rèng matè, ko'. Mangkana pon ghi' odi' bâghi kalambhi, ghi. Tèngghu, Ka', sarong-sarong sè ghântheng-ghântheng rowa jhâ' pas sabâ' è lomari kabbhi sambi bâghi. Siap ta' siap? Pola bâdâ lamirina ngèbâ tello' ghulâ dhâggi'. Ajiyâ, yâ, koca'na siap. Allahumma sholli ala Muhammad. Ada Sayyidina Abu Bakar, ada Sayyidina Umar. Yang ketiga, ada Sayyidina Utsman bin Affan. Sehingga lengkap, Sayyidina Abu Bakar ahli siyasah. Sayyidina Umar bânnè ahli siyasah, kèng ahli tokar nèka. Mon bâdâ pa'-napa'an Sayyidina Umar neng-enneng dâ'-adâ'. Yang nomor tiga, ini kelompok Sayyidina Utsman bin Affan. Sèra Sayyidina Utsman, ahli siyasah? Bukan. Ahli perang? Bânnè. Tapi orang kaya raya yang dermawan. Mon pendapat ka Sayyidina Abu Bakar, mon mènta pengamanan ka Sayyidina Umar, kèng mon mènta obâng ka Sayyidina Utsman. Acara nga' nèka kan bhuto obâng, ta' èngghi? Bhuto pèssè napa ta' bhuto pèssè? Terop nangghin nyèwa nèka. Èngghi? Korsè nangghin nyèwa. Èngghi napa èngghi? Konsumsi nangghin ngobângin. Sadhâjâ ngangghuy obâng. Mè' bisa terlaksana, ada tangan-tangan dermawan sè nyombhâng. Pasèra? Insyaallah salah satunya bâdâ è ka'dinto. Mandhâr bi' Allah bâgiyân sè nyombhâng èparèngana bâlessan. Jhâ' nyambhut kabbhi mon ta' aberri'. Enten la panyarèng lè samar, Bu', makè ta' aberri'. Amin, dâ' iyâ. Bhunten, sampèyan makè ta' nyombhâng pèssè, ghân hadir nèka ampon nyombhâng, ghi. Nyombhâng bung-palembungan ka ana'na, yâ. Bhunten ta' napa, sè pentèng hadir. Lah, baru yang nomor empat ini yang disebut dengan Sayyidina Ali. Pasèra Sayyidina Ali? Pemuda. Sehingga ketika ada pemuda, maka parjuwangan ka'dinto bhâkal lebbi abit ètèmbhâng sè tello'. Apa-napa mè' saka'dinto? Secara omor, hadirin, kaulâ bân ajunan mon ngangghuy patè ghilir antara orèng seppo bân orèng ngodâ nèka kamma ghâllu dâpa' omor. Mon ngangghuy patè ghilir, ghi. Aslina mon omor ta' nèng pètèkèr nga' nèka, tor kadhâng sè towa ta' lem sèdhâ, sè ngodâ mangkat kaadâ' bânnya'. Tapè ngangghuy standar, biyasana orèng sèdhâ ka'dinto sè seppo kaadâ', baru sè ngodâ sè budiyân. Mon è parjuwangan ka'dinto bâdâ sè ngodâ, insyaallah parjuwangan ka'dinto abit. Apa-napa? Karna secara kabiyasaan sè ngodâ ka'dinto zamanna lebbi lanjhâng ètèmbhâng zamanna orèng seppo. Sapora, nèka sè biyasa. Makana torè du'aaghi. Pemuda bângkes ka'dinto du'aaghi mandhâr ta' wa'-towa'a. Amin, ko, Bu. Aonjhu' rasa mon èdu'aaghi dinna' rè. Lah nèka mon pagghun ngodâ, makè 10 taon ta' osa aghântè panitia nèka cokop. Tina makè ta' wa-towa, Bu. Sè penting semangatta pagghun. Èngghi napa èngghi? Kan nyaman, lo' ètemmo towa, mo temmo matè dâ' iyâ. Yâ, mon ta' lem towa, mandhâr ghi' lanjhângnga omor sadhâjâ. Amin. Amin, Allahumma. Makanya kata Soekarno, "Saya minta 10 pemuda akan saya guncang dunia." 10 saos, kalau itu pemuda, maka akan bisa mengguncang dunia. Napa-napa polè karo bângkes nèka, sadhunnya èteppanè 10. Mangkana mangkèn nèka pemodana bârâmpa nèka panitiana. Maksodda kadhi napa? Kekuatan seorang pemuda ini adalah kekuatan yang diakui oleh semua aspek. Sè tello' ka'dinto, kekuatannya akan dikalahkan oleh kekuatan pemuda. Apa-napa sebab? Meskipun sè tello' ka'dinto luar biasa mempunyai pengaruh, tapè sè ngodâ ka'dinto meskipun pengaruh ghi' ta' patè bânnya', bâktona abit. Mangkèn ghi' ngodâ saos ampon mempunyai pengaruh dan fungsi, budiyân kapan towa insyaallah ka'dinto pagghun mon molaè ngodâ la biyasa abi' manfaat dâ' ka orèng la. Pramèla ka'dinto, hadirnya PBB, hadirnya Pemuda Bengkes Berkarya sè ka'dinto, mudah-mudahan bisa menjadi inspiratif dâ' ka generasi-generasi selanjutnya untuk pemuda Bengkes pagghun tetap berjuang untuk menegakkan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga saya nyatakan, bânnè coma è kèyaè, tapè kodhu bâdâ orèng seppo. Bânnè coma orèng seppo, tapè kodhu bâdâ bajingan pengaman atau polisi. Bukan cuma bajingan dan polisi jadi pengaman, tapi harus ada orang yang dermawan. Bukan cuma orang dermawan, tapi harus ada pemuda. Kalau lima aspek ka'dinto bekerja sama, dakwah di bidangnya masing-masing, insyaallah agama Islam ka'dinto lebih gampang untuk bisa dipertahankan amar ma'ruf nahi mungkarnya. Kèyaè di pesantren molang, bâgiyân po-seppo aberri' pamangghi dâ' ka sè ngodâ. Kelompok bajingan, polisi menjadi staf pengaman di masyarakat. Sayyidina Utsman yang membiayai ketika ada acara, Sayyidina Ali nèka yang akan memberi pengamanan kepada pemuda-pemuda. Mon bâdâ pemuda sè saè, maka pemuda Bengkes ka'dinto ta' kèra èmaso'è pengaruh-pengaruh luar. Karena mangkèn orèng-orèng luar ka'dinto untuk maancor orèng Islam, bânnè maancor kèyaè, kèyaè ta' kèra bisa maancor. Ta' kèra maancor orèng seppo, orèng seppo nèka sakejjhâ' aghi' tinggal omor. Maka mon nèka èobâ tadâ' ghunana. Ta' kèra ngobâ polisi, apa-napa? Karena mon pas dhu-modhu ka polisi, sala polisi ta' èdhu-modhu ètèmbak matè nèka. Ta' kèra dhu-modhu ka orèng soghi, apa-napa? Orèng soghi andi' kakowadhân obâng sè ngodâ bi' orèng ka'dinto sè bhâkal èpaancor. Mangkana, menghancurkan Islam bukan menghancurkan madrasah. Menghancurkan Islam bukan menghancurkan masjid. Cokop dhâ-ngodâna paancor. Mon la dhâ-ngodâna ancor mangkèn, 20 taon, 30 taon la ancor dhibi'. Dhâddhi tinggal dântè' bâkto. Jelas? Mangkana maancor negara dihancurkan, bukan dengan menghancurkan madrasah. Mon madrasah èpaancor è ka'anto, pas èparobbu, acarok kabbhi ka ghulâ bân sampèyan. Mon masjid èparobbu, ghulâ bân sampèyan acarok. Kèng mon sè ngodâ èberri'i narkoba, èngghi napa èngghi? Ada pergaulan bebas, ada free sex, maka ta' osa paancor. Tinggal dântè', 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 20 taon ancor dhibi'. Anapa? 20 taon po-seppona tadâ', sè ngodâ sè èpaancor bâgi kènè' kassa dhâddhi pamimpin è Bengkes. Pramèla ka'dinto parlo pemuda hadir di tengah-tengah kita untuk menjadi filter, sehingga mon pemudana la saè akadhi PBB, insyaallah narkoba ta' kèra maso' ka Bengkes. Amin. Insyaallah pergaulan bebas bhâkal aman. Amin. Insyaallah pengaruh globalisasi ta' kèra maso' dâ' ka'dinto. Amin, Allahumma. Mangkana sè ngodâ ka'dinto èdhâbuwâghi, "Syababul yaum rijalul ghad." Pemuda hari ini pemimpin di masa yang akan datang. Kalau ingin menghancurkan suatu negeri, hancurkan pemudanya. Kalau pemudanya sudah hancur, maka dhisa ka'dinto tinggal menunggu waktu regenerasi. Mon la pemuda ancor, taon dâteng kaulâ bân sampèyan ta' osa pa-ancor, ancor dhibi'. Alhamdulillah, mon pemuda la saè kadhi bângkès ka'dinto, insyaallah 20 taon, 30 taon pagghun saè. Apa-napa? Sè dhâddhi pemimpin 20 taon, 30 taon sè bhâkal dâteng pemuda sè mangkèn abâdâ'âghi acara ka'dinto. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Pramèla ka'dinto, kaulâ bân ajunan è kasempatan mangkèn hadir areng-sareng, torè sambi du'aaghi pemuda ka'dinto bi' Allah mandhâr èpaistiqoma'a. Dhâbuna Kè Ahmad Zubaidi ghi' bhuru ampon sudah 4 taon, Kèyaè, èngghi, 4 taon ampon berlalu acara kadhi ka'dinto. Dhâddhi mandhâr bi' Allah èpaistiqoma'a. Mon karo kèng abâdâ'âghi acara kabbhi bisa, makè ghulâ abâdâ'âghi acara pangajiân nga' nèka è compo' bisa. Bâ' bisa istiqomah bân taon, nèka sè belum tentu bisa. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan mon memulai kabbhi bisa. Tapè bâ' bisa'a istiqomah, ka'dinto sè bhuto parjuwangan bân bhuto du'a dâri kaulâ ajunan. Padâ bi' ibâdâ, kaulâ bi' sampèyan atahajjud nèka bânnè kèng ta' bisa, kèng sè atahajjud bân malem nèka sè lo' bisa. Èngghi napa èngghi? Ngajhi Qur'an nèka ghâmpang, kèng ngajhi Qur'an bân marè abhâjâng nèka sè malarat. Èngghi napa èngghi? Kaulâ bân sampèyan amar ma'ruf nahi mungkar bânnè kèng ta' tao, tapè bâ' bisa'a bân arè. Nèka sè kaulâ bân sampèyan kasulitan. Mangkana è dâlem Islam èajhâri kaulâ bân ajunan istiqomah. Napa istiqomah ka'dinto? Kegiatan baik atau ibadah yang terus-menerus. Mangkana Allah abâdâ'âghi ibâdâ dâ' kaulâ ajunan sè anyama bhâjâng. Bhâjâng ka'dinto bânnè sataon sakalèyan, tapè saarè lèma kalè. Kenapa kok harus lima kali? Kalau sholat ini bisa dijaga, berarti kaulâ bân ajunan bisa menjaga amanah. Apa-napa? Ta' ghâmpang abhâjâng lèma kalè nèka, Bu. Èngghi napa èngghi? Karena kaulâ bân sampèyan andi' kesibukan. Tapi alhamdulillah, meskipun kesibukan bânnya', kaulâ bân sampèyan sobbhu bisa jâgâ abhâjâng, dhuhur alako istirahat asolat, asar bisa istirahat abhâjâng, maghrib bisa berjamaah, isya kaulâ bân ajunan tangèdhâ ya dâng TV. Mon karo Isya ngetthok ghi' lumayan, tor kadhâng padâ bi' lagu, pas saarè samalem ta' abhâjâng sakalè. Dhuhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya ketiduran, subuh kesiangan, itu ketomanan. Ghu pas abhâjâng sakalè. Kèng mon la èistiqoma'aghi, èjâ-kajâ, insyaallah kaulâ bân sampèyan bisa. Amin. Dhâddhi, sè ngodâ, kita beri kebebasan untuk berjuang amar ma'ruf nahi mungkar, sè po-seppo torè aberri' du'a, torè aberri' pamangghi bân pendapat. Kelompok-kelompok yang mempunyai kekuatan kita harus melindungi, yang mempunyai harta kita infakkan harta itu, dan pemuda insyaallah akan menjadi pemimpin di masa yang akan datang dengan keadaannya yang tetap istiqomah è dâlem kasaèan. Insyaallah bângkès ka'dinto bhâkal dhâddhi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin, Allahumma. Bân lakar ca'èpon Imam Ghazali, aslina manossa ka'dinto bi' Allah èberri' kakowadhân bâng-sèbâng, kasempadhân bâng-sèbâng. Kèng sè bisa ajâ'â kakowadhân bân kasempadhân ka'dinto ta' sadhâjâ orèng bisa. Mangkana Imam Ghazali adhâbu, "Arba'atun la ya'rifu qadraha illa arba'ah." Ada empat kelompok, empat kelompok ka'dinto ta' kèra aromasa jhâ' arghâna larang kecuali saamponna nyèmpang bâktona. Yang pertama, la ya'rifu qadras syabab illa ahlul haram. Kadang-kadang seorang pemuda itu tidak tahu betapa berharganya menjadi seorang pemuda. Dia baru tahu bahwa menjadi pemuda itu banyak manfaat dan kesempatan. Nèka sè sadar ketika ampon towa. Kapan la towa pas ngoca', "Ya Allah, kastana lambâ' kana' engko'." Èngghi napa èngghi? Pemuda iyâ ko' lambâ' ngajhi, Cong. Sènga' na' iyâ, ko' èngghi ngodâ kakè ngajhi. Engko' kasta, Cong, iyâ la towa bâdâ remma'a. Ora la. Tidak ada yang tahu. Dhâddhi mon ghi' ngodâ dhibi' ta' aromasa. Bilâ sè aromasa? Ahlul haram, orèng-orèng sè towa. Kan sanèka ghulâ bân sampèyan, messen ka sè ngodâ, "Ngajhi, Na', paongghuwân. Engko' kasta, Cong, engko' polana la kadhung karè towa, Na'. Jhâ' sakènga engko' jâ bâdâ abiayaè ko' mondhughâ polè satèya, ko'." Mondhughâ polè dâmma, bâ? Lambâ' dâmma. Lah, memang begitulah kata Imam Ghazali, manusia itu tidak akan sadar dengan kondisi dirinya kecuali ketika kenikmatan itu sudah dicabut oleh Allah Subhanahu. Mangkana mon ca'èpon tarètan ghulâ, "Kalau sudah tiada, baru terasa." Nyaman èko. Èpabhuruwi hadis bhâ ghellâ' cengngeng pan èlaguwi nyaman èko. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Siapa orang yang tidak akan sadar, kata Sidina Ali, kata Imam Ghazali, pemuda tidak akan sadar bahwa muda itu banyak manfaatnya, illa ahlul haram, kecuali orang yang sudah tua. Tapè alhamdulillah, di bângkes èbuktèyaghi ghi' ngodâ sadar, andi' manfaat, bisa berjuang, èghuna'aghi dengan adanya aliansi PBB, mudah-mudahan bisa mengabdi kepada bangsa dan negara, sehingga ta' maso' ka kelompok orèng-orèng ngodâ sè kasta bân sadar ketika tua, karena ghi' ngodâ mangkèn ampon èghuna'aghi. Amin, Allahumma. Tepuk tangan untuk pemuda bângkes nèka. Yang kedua, pasèra sè ta' kèra sadar kecuali saamponna tadâ'? La ya'rifu qadaral ghina illa ahlul faqr. Tidak akan sadar orang yang kaya bahwa kaya itu bisa menjadi surga kecuali kalau hartanya sudah habis atau sudah tidak bisa lagi menggunakan harta. Anapa? Matè. Mon ghi' odi' tor kadhâng cerrè', èpèntaè èman, èsabâ', ètompo', ètompo', cè' pon ghi' buru èdina, èdina matè. Saamponna matè, baru menyatakan, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, fa assaddaqa wa akun minas shalihin." Ya Allah, ghulâ jhâ' ta' dhuliyâ matè, billahi dhunnya bi' ghulâ èbâghiyâ ka masjid, ya Allah. Ghulâ jhâ' ta' matè, haram dhunnya èbâghiyâ madrasah. Ghulâ jhâ' ta' dhuli matè, haram dhunnya èbâghiyâ ka yatim. Haram jhâ' ta' dhuli matè bi' ghulâ embu'ung èkabina. Ya, mon embu'ung èkabin kan ka yatim bisa aberri' ètto', Bu. Lah, ketika mati, baru ada penyesalan. Sementara ghi' odi' manossa ka'dinto andi' perasaan, bâdâ mala-mala ontallaghi, ontallaghi, molaè ghi' di-ujâu lamen karomen tanang dhuli pamaso', èpakalowar teppa' ka 50.000, billahi pamaso' polè. Pangala' di adâ'. Kan sanèka ta' ghi, Bu? Teppa' ka 5.000-an, maso' polè. Èghuy lemettas, pas bâdâ kerennengan, pas èontallaghi. Du'aaghi, Dârâ, ghulâ mandhâr salamet sè pèttong toron nèko. Jhâ' rèngan salamet sè pèttong toron majâr nèng 1.000, jhâ' akemmè è Mekkasân mangkèn 2.000. Rèken sowarghâ pas modâ'ân bân kemmè. Ya bhunten, aberri' nèka manabi ca'èpon Nabi Sulaiman, "Al-mu'ta bi qadril mu'ti," paparèng nèka ta' èokor dâri pèssè, èokor dâri sè aberri'. Cuman mon bisa aberri' 5.000, jhâ' aberri' nèng 1.000. Ngghi. Tapè bhunten, mon è dhaèra Madhurâ nèka insyaallah adâ' rèng cerrè'. Buktèna Muharraman bi' bâriyâ kan aberri' kabbhi, ta' ngghi, Ka'? Sampè' bâdâ jâtèman dâlem Kè Kholili. Kholili bâriyâ kan bânnya' ro kanto nèko jâtèman èman ka'dimman. Mon è Bhângkalan makè bâdâ jâtèman lo' aberri' kabbhi, Ka'. Jâtèmè pakattas di bâbâ ongghâ. Bânnè kèng ta' aberri' ngosar cèthagghâ ketto'. Sala ta' aberri' obu'ung jâtèmma dâgâ bulus-bus. Sala ta' nyombhâng sakalè kèng ta' ratanya, embu'ung marè alakè, na'. Iyâ, ko. Nèka è Bhângkalan, Bhângkalan. Ngghi. Mon è kanto lo' ca'-ngoca' tako' èambâ' molèna ghulâ. Bhunten, bhunten, mon è Madhurâ lambâ' kabbhi, lambâ'. Jhâ' mon bâdâ acara ro, mènta sombhângan untuk masjid, pas majhâlân kardus, tanengnga èpasang kabbhi, ya. Ya tao, apa nyabâ, apa ngala' sè è dâlem, ta' tao. Sè penting. La ya'rifu qadral ghina. Tidak ada yang tahu bahwa harta itu bisa menjadi jalannya masuk surga. Padahal bânnya' orèng nèka salamet marghâ dhunnya. Bânnya'. Maso' naraka marghâ dhunnya. Bânnya'. Pasèra? Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, irama dzatil 'imad, allati lam yukhlaq mitsluha fil bilad, wa tsamudal ladzina jabus shakhra bil wad, wa fir'auna dzil autad, alladzina thaghaw fil bilad, fa aktsaru fihal fasad, fasabba 'alaihim rabbuka shauta 'adzabin, inna rabbaka labil mirsad. Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. "Wa amma idza mabtalahu faqadara alaihi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Kalla bal la tukrimunal yatim wa la tahadduna ala ta'amil miskin wa ta'kulunat turatha aklan lamma wa tuhibbunal mala hubban jamma." Kèng mon terrossaghi nyangghu adarusan bi' tatangghâ kèra. Saè ko. Manusia itu ada oleh Allah diberi harta. Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Mon èojhi, èberri'in dhunnya, èpasoghi, pas ngoca', "Jhâ' kèng bi' Allah èpamolja engko' rè ko." Ngghi? Sebaliknya, "Wa amma idza mabtalahu faqadara alaihi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan." Mon èpamalarat pas ngoca', "Engko' bi' Pangèran pas èpaapes kana'." Allah, mon karak soro ghuring, mon kopi soro toto, mon malarat tadâ' ajhelling, kèng mon soghi bânnya' sè ngako, èko. Padahal aslina, ngghi. Kan, sponsor lèbât ghellâ'. Ah, polisi. Oh, tangki. Wah, tembak èko. Bâjâ kandhâ tembak makè ghulâ andi' kèya. Kèng peluruna ta' patè anu. Bâtembak. Alhamdulillah, tepuk tangan. Ada dua polisi di tengah-tengah kita. Tepuk tangan. Kenapa kok harus kita apresiasi? Kalau polisi sudah bergabung dengan para kiai, ini yang dinyatakan kata Rasulullah, "In tamassaktum bihima lan tadillu abada." Ada dua perkara kata Rasul, kalau dua ini sampean berpegang kepada keduanya, maka tidak akan tersesat. Dalam salah satu hadis, yang dua ini kitabullah wa sunnatu rasulih, Quran, hadis. Tapi dalam redaksi yang lain dinyatakan al-ulama wal umara, kiai dengan polisi ini. Dhâddhi, mon la apolong ka ka'dinto, insyaallah nèka nunju'aghi sèra orèng sè atoro' ka ulama, atoro' ka polisi, ta' kèra kalèro sampèyan. Ngghi? Èngghi napa èngghi? Mangkana è dhunnya nèka bâdâ duwâ' orèng nèka mon du-noddu kodhu toro'. Sè partama rèng soghi. Rèng soghi nè mon noddu ètoro'. Arapa? Bâdâ pèssèna. Polisi, mangkèn toro' kèya. Arapa? Bâdâ tembak. Mangkana mon duwâ' nèka ètoro', al-ulama wal umara, para kiai dan polisi yang hadir. Mon duwâ' nèka ètoro', ghulâ bân sampèyan ta' nyèmpang dâri parènta sè kaduwâ', maso' ka hadis Rasulullah, "In tamassaktum bihima lan tadillu abada." Mon duwâ' nèka ètoro', ulama ètoro', polisi ètoro', ghulâ bân sampèyan ta' kèra kalèro. Amin. Napa bhidhâna kaduwâna? Kalau ulama itu amar ma'ruf. Ngghi? Torè abhâjâng, torè sodako, torè haji, nèka ulama. Kalau polisi, nahi mungkar, jhâ' narkoba, jhâ' ngèco', jhâ' en-maenan, itu polisi. Jadi perannya berbeda. Lebih bahaya kamma? Bahayaan polisi. Ngghi. Karena alarang orèng alako jhubâ', dhâddhi la alako jhubâ' èlarang. Kèyaè nyoro bhâghus. Dhâddhi bâdâ fungsina bâng-sèbâng. Cuman polisi nèka makè lebbi bahaya, neggu' tembak. Mon kèyaè kan ta' neggu' tembak. Neggu' peccot. Dhâddhi mon duwâ' nèka ètoro', alhamdulillah, di tengah-tengah kita hadir, mudah-mudahan oleh Allah dipanjangkan guru-guru kita, Pak Polisi juga dipanjangkan umurnya. Amin. Amin, Allahumma. Pon, abâli polè. Orang yang kaya tidak akan sadar bahwa dirinya akan bisa masuk surga kecuali orang-orang yang sudah tidak bisa menggunakan hartanya lagi. Kèng tor kadhâng manossa nèka ketika èberri'in dhunnya, aromasa, engko' kèng èpamoljâ'â bi' Allah. Ketika ta' èberri' dhunnya, engko' mè' èpaèna bi' Allah. Padahal antara diberi harta dengan tidak diberi harta sama sekali tidak menjadi manusia hina dan rendah. Sè adhâddhiyâghi manossa moljâ nèka mon lambâ', sè adhâddhiyâghi manossa èna nèka mon cerrè'. Ngghi? Dhâddhi makè la soghi kaulâ bi' sampèyan, kèng mon lambâ', pagghun moljâ. Malarat kaulâ bi' sampèyan, pagghun lambâ', moljâ. Kamma saè dhâddhi orèng soghi bân orèng mèskèn? Ghaniyun syakir wa faqirun sabir. Soghi tapè aparèng, mèskèn sabbhâr, kamma bhâghus? Ulama bhidhâ pendapat, bâdâ sè adhâbu bhâghusân soghi lambâ', bâdâ sè adhâbu bhâghusân mèskèn sabbhâr. Kèng aslina sè bânnya' sukses nèka mon dhâddhi orèng malarat. Karna mon dhâddhi orèng malarat nèka ta' osa bânnya' lako. Mon dhâddhi orèng soghi, mon èpèntaè ta' nyombhâng, cerrè'. Rèng malarat, mon èpèntaè ta' aberri', enjâ' lo' cerrè', jhâ' lakar ta' andi'. Kan èngghi. Orèng soghi amobilan, ngghi. Orèng soghi amobilan notop kaca. Èkoca' sombong. Mon sè malarat notop kaca, sombong adâ' remma, jhâ' ta' noro' andi' ka mobil rèya. Bâ kan èngghi. Dhâddhi, orèng malarat nèka pagghun salangkah lebih maju di atasnya orang kaya. Anapa? Ta' parlo lako, nèka ampon saè, ta' osa aberri', ta' èkoca' cerrè'. Mon sè soghi, sombong, èopa tao. Mon sè malarat, apa sè èkasombong, jhâ' ta' andi' pa-apa. Lah, è akhèrat, ternyata kalau sama-sama masuk surga, antara orang kaya dengan orang miskin, itu selisih setengah hari. Kacèk satengnga. "Wa yauman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun." Dan sehari di akhirat itu bagaikan 1000 tahun di dunia. Dhâddhi, mon satengnga arè nèka 500 taon. Ghâlluwân pasèra? Ghâlluwân orèng malarat maso' sowarghâ. Arapa sè soghi? Ètanya'aghi ghâllu. Sè malarat? Ètanya'aghi napa? Jhâ' ta' bângèbâ. Mon sè soghi, bârâmpa roma? Tello' malaèkat. Sèttong è dimma? È bângkès. Ollè è dimma kakè? Alako. Lako apa? Dhâddhi tokang. Dâ' remma mon nokangè? Mangkat kol 7. Terros? Yâ ko'-roko'an. Marèna, ghi' sarapan ghulâ malaèkat. Marè sarapan, ngèngsè ghârâjhi. Marè ngèngsè ghârâjhi, yâ ngokor, ngokor tabunan. Marè ngokor, yâ ambu ngènom kopi. Pas alako, bhunten dâpa' bâjâna ngakan polè kol 11. Bânnè kanto nèka, nèka è bârâ', ngghi. Dâ' bârâ', dâ' bârâ' Pasar Kadur, la. Marè bânnè dinna', dhi, Bu. Ngghi, Pak. Lah, sèttong roma saos sè ètanya'aghi osok bi' pako nèka ta' marè. Padahal romana tello'. Mon sè malarat, enten ta' ètanya'aghi. Andi' roma kakè? Ta' andi', malaèkat. Bâ sè neng-enneng, sangkolan dhi ngemba. Lah, sè èpabeccè', billahi lo' mabeccè' sakalè ghulâ. Tèghur apa ghâmbhârrâ pagghun, jhâ' roma ghulâ ondhung ka dâjâ èdunjhâng dhi lao'. Rempa'. Kalambhi, bâri' rèng mabârâ' ghulâ dâteng dhi Mekka ro èangghuy. Sandal jiyâ, napa nemmo è jârâjâ ghulâ? Pegghâ' èbèrri'i pako. Malaèkat ta' tèghâ, "Iyâ la, maso', maso', maso'," itu. Yâ, apa coba? Kemma ango'. Dhâddhi rèng soghi napa ango' rèng malarat? Harus sossa sè nyambidhâ jâ. Èjâwâb soghi tako' maso' dhi-budhi ka sowarghâ, èjâwâb malarat tako' ongghuwân. Mandhâr soghi tapè manfaat, ngghi. Sè pentèng kor ghibâ matè dhunnya rè, Bu. Kor ghibâ matè, soghi nèka saè. Can sèra dhunnya bisa èghibâ matè. Bâdâ ghibâ matè. Kanjeng Nabi adhâbu, "Maluka ma qaddamta wa malu waritsika ma akhkharta." Sè dhunnyana sampèyan sè èbâghi, mon sè èsabâ' nèka ta' mèlo sampèyan. Mon sè èbâghi sè dhing sampèyan, mon sè èsabâ' belum tentu mèlo. Sampèyan andi' obâng 1 juta, èbâghi bi' sampèyan 800.000. 1 juta èbâghi 800.000, karè bârâmpa pèssèna sampèyan? Enten pagghun karè 800.000, Bu. Sè 200 belum tentu mèlo. Nèka mon èlang ta' mèlo sampèyan. Sè 800 sè èbâghi, nèka sè dhing sampèyan bisa mellè sowarghâ. Karna sè èbâghi. Ngghi. Dhâddhi 1 juta 800.000 èbâghi ka masjid, karè bârâmpa pèssèna sampèyan? Pagghun karè 800. Sè 800 sè èbâghi sè dhing sampèyan, sè 200 èkabelli rambing dhâddhi garbhâk. Èkabelli roko' dhâddhi kokos. Èkabelli bakso dhâddhi good morning. Good margut metto nèng-konèng. Ngghi. Sapa amonyè pètè' kènè' ngèdhâ è tengnga? Dhâddhi, adu'a ka Allah, mandhâr soghiyâ, tapè mandhâr dhunnya bisa èghibâ'â ka akhèrat. Tapè kan mon soghi abit parèksa'anna. Èngghi abit. Kèng mon èinfakaghi ka jhâlân Allah makè abit, nèka dhâddhi lan-jhâlân nyaman è sowarghâ. Ta' osa maso' sowarghâ. Dhâri Malaysia sampèyan ngèbâ tas bân sè lo' ngèbâ, imigrasi nèka pagghun abidan sè ngèbâ tas, èbhungkar ghâllu. Kèng pan dâpa' ka roma, kemma nyaman sè ngèbâ tas bân sè ta' bâ-ngèbâ. Ango'an sè bâ-ngibâ, dhâddhi pasoghi mon bisa, mon bisa. Ta' bisa, insyaallah kaulâ ajunan kèng èpèlè bi' Allah, èpamaso'a sowarghâ bi ghairi hisab, ta' osa tong-bitong, langsung maso'. Arapa mè' ta' èbitong? Yâ adâ' sè èbitonga. Dhâddhi, soghi, sokkor ka Allah kalabân cara infak, malarat, pasabbhâr, mandhâr bi' Allah kèng èpasalametta kalabân malarat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon. Dhâddhi, orèng nèka ghi' ngodâ ta' kèra sadar, bâru' sadar pan towa. Orèng soghi ta' kèra sadar, bâru' sadar kapan mèskèn otabâ kapan matè. Sè nomer tello', "Wa la ya'rifu qadras sihhah illa ahlus saqam." Ta' kèra sadar orèng sehat kecuali orèng sè la sakè'. Kapan la ngoronyo, roh? Ora la. Ora la. Ora la. Ngoronyo, Cong. Kok Ko' temmo dâ' iyâ lambâ' abhâjâng ko' tahajjud, yâ. Ko' sè tello' bisa, na. Mon malem, yâ, bâ'na polè abhâjâng ko'. Kèng ghâ'-ongghâ'ân la ta' ongghâ, Cong. Lo' bisa, bâ. Haram makè telpettaghi, lo' bisa. Bâ abhâjâng, Bu. Ahai, ko'. La orèng nèka bânnya' ketika sehat, bhunten ta' ibadah, kèng ketika sakè' temmo dâ' iyâ kana' ghi' bârâs engko', ya Allah, abhâjângnga. Orèng sè sakè', sè bâdâ è ma' sakè', sè ta' bisa abhâjâng sasamporna ta' bisa nèka mèkkèr, "Ya Allah, jhâ' sehat engko' satèya abhâjâng." Padahal ghi' sehatta bhunten padâ ènthèng, wah. Lakar sanèka ca'èpon Imam Ghazali, sehat tor kadhâng ta' èghâressa. Sè èghâressa ketika sakè', baru èghâressa, "Ya Allah, mon sehat bisa ngajhi, mon sehat bisa aruku', mon sehat bisa ka masjid." Padahal orèng sè sehat bhunten ta' enga' ka sè abhâjângnga. Pramèla ka'dinto parlo sambi enga'-paenga', mangkana mon la enga'-paenga', insyaallah maghi ghi' bârâs kaulâ bân ajunan sadar bahwa odi' ka'dinto ketika sehat kaulâ bân ajunan bisa èghuna'aghi ibadah dâ' Allah Subhanahu. Yang nomor empat, yang terakhir. "Wa la ya'rifu qadral hayah illal mauta." Ta' kèra sadar ghunana odi' kecuali orèng sè ampon sèdhâ bâdâ è dâlem kobhur. Mon ghi' odi' kaulâ bân sampèyan, sè èpèkkèr rè-saarèna lagghu sèyang bân malem, sè èpèkkèrè dhunnya, jhârâng sè aromasa abâ' bhâkal matèya. Padahal mon matè dhunnya èkala' laènna, coma labun potè ta' ajhâi' sè dumanna. Dhunnya ghâbây sarat ibâdâ paghiyat ngèrèng, tapè marghâ sarat ibâdâ jhâ' sampè' ènthèng. Bânnya' mon ka urusan pèssè èangghep penting, tapè mon urusan akhèrat kadhâng dhing mata ngèdhing. Odi' neng è kadur torè jhâ' bi-kabbhiyaghi, polan patè dâteng bâktona ta' èghi-pangghi. Kaulâ bân sampèyan sè èdhântè' bânnè soghi, kaulâ bân sampèyan sadhâjâ matèya. Matèya ta' matèya, Bu? Iyâ la tè-matè. Bâkocang matèya, mungkin. Maksotta bhâkal matè kèng mandhâr ghi' lanjhângnga, oh. Lè, manossa nèka mon ghi' odi', ya Allah. Pèssè sè èpakaadâ', ta' tao halal haram tor kadhâng, sè penting padahal ketika matè kaulâ bân sampèyan ka pèssèna nèka ta' endâ'. Mangkana bhâji' lahir nèka merghem, mè' merghem. Tabi'at manossa nèka toma'. Kèng manossa kapan matè tanangnga pas sekkar. Arapa mè' sekkar? Ka dhunnya ta' endâ' orèng matè nèka. Mangkana sampè' ca'èpon ulama, mayyit ka'dinto maso' ghâlem kobhur, bukka' talèna cèthak. Bânnè coma talèn cèthak, talèn lè'èr bukka', talèn salèmpang bukka', talèn soko bukka'. Arapa mè' pakon bukka'? Ma'lè tadâ' dhunnya sè cekka' dâ' ka bhâdhânna mayyit, sakèng dâri ta' endâ'na dhunnya dâ' ka orèng sè ampon matè. Kèng mon ghi' odi' kaulâ bi' sampèyan, apa? Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Jhâ' mon bâdâ pèlèyan tanya'aghi, "Mèlè sapa kakè, Bu'? Mèlè sè lempo apa sè koros?" "Apa cangkèyaè, Cong? Pola cangkèyaè mèra, noro'a mèra, na', cangkèyaè biru ko' noro'a biru." "Maksodda, Bi'?" "Yâ sè mèra atosan, sè biru èkettane ko'." Ètanya'aghi polè, "Mon kakè, tè?" "Wah, pamimpin jhâ' dhân-bâdhân, Cong. Mèlè sè bersè, na'." "Bersè atèna?" "Enjâ'." "Ta' korupsi?" "Bânnè." "Bersè dâ' remma?" "Yâ bherrâs bân pèssè jiyâ." Ampon sanèka manossa ta' ghi. Padahal kapan matè ta' èkendhâ'i, ètompo', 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 kapan bânnya' èdina'aghi. Kan sanèka dhunnya. Ètompo', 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 èbâghiyâ èman, sadheka'aghina èman, pan bânnya' èdina. Makana ca'èpon Allah, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Kaodi'ân dhunnya nè kal-ngakalè, Ka'. Èdhântè', èdhântè', kapan bânnya'. Apa ghun roma èparajâ orèng abâdâ è Jakarta. Sè neng-enneng, kocèngnga. Enjâ' poko' bân ontong kocèngnga jiyâ. Andi' roma tingkat, molè orèngnga. Matè. Ollè 4 bulân 10 arè binèna alakè polè. Enjâ' andi' mala-malan napa lakè sè nomer duwâ' jiyâ. Langsung ollè binè bân romana, lakè lè 3 arè pas ngoca' ka sè lakè' sè anyar, "Mayu, Ka', nyalasè ka tang lakè sè soghi rowa, Ka'." Èghibâ ka attas kobhurân mè' la mo'-makomo' maca Yasin, ya aswoy. Sè è ḍâlem kobhur makè èkèrèm Yasin haram apèsowan. Papan tekaè. Tang motor sè anyar mè' kakè sè nompa', tang mobil sè ghântheng ma' kakè sè nompa', tang binè sè raddhin ma' kakè sè ngabin, Bu. Mè' aghunjek panggung pana ghellâ' sampèyan. Pasoghi, tapè ghibâ ka akhèrat, ngghi. Mandhâr bi' Allah padâ salamet. Amin. Mandhâr bi' Allah padâ bhâjjhrâ. Amin. Sè empa' nèka mandhâr ghulâ bân sampèyan sè sadar ta' lambâdâ. Amin. Ketika ghi' ngodâ, mandhâr ta' sadara ketika towa. Amin. Ketika ghi' soghi, mandhâr ta' sadara ketika mèskèn. Amin. Ketika ghi' sehat, mandhâr ta' sadara ketika la songkan. Amin. Ketika ghi' odi', mandhâr ta' sadara ketika la sèdhâ, mandhâr ghi' sadara ketika bisa amanfaataghi. Pemuda PBB, Pemuda Bengkes Berkarya sè sudah menjadi bukti bahwa ghi' ngodâ la sadar èghuna'aghi sagu-ongghuna, samoghâ ngèbâ manfaat sè bânnya' dâ' kaulâ bân ajunan sadhâjâ, sehingga bisa ètoro' bi' dâ-ngodâna saè. Mon la dâ-ngodâna saè, polisi ta' patè bânnya' tugassa ghu'-lagghu', ngghi. Bâkal èngghi, mon la dâ-ngodâna narkoba la bhunten, pergaulan bebas bhunten. Kan polisi bisa nang-tennang. Kèng mon narkoba pagghun malèng bânnya', tengnga malem ta' asarèn jâgâ rè, Ka', èngghi. Neggu' pistol, makè ghulâ compo' tengnga malem neggu' pistol mon malem, Bu, èngghi. Bâbânnè ghulâ kan. Teppa' kerrèng apa dinna' dewa? Pon. Apalagi ngatello ora kakak deh. Pon, sajjhâm pas. Ayo mon korang deh. Sapa ya ini? Ana'na sapa, Bi? Ayo, la, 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 la. Ongguwan, Lè'. Ngaji ya, Pak. Tapè kabâlâ budhu kaulâ sabda. Korang bân lebbina, nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Sanaos sampèyan ghâjâ' sè èpadâpa', tèghâl khudz ma shafa wa da' ma kadar. Jhâ' ghâjâ'ân buwâng ghus-bhâghussa mandhâr bisa èkala' manfaatta. Bhuki. Tèghâl jhâ' ghânjhâghân ghi' bâdâ sambutan marèn ta' ghi. Wah, bâdâ ceramah sè nomer duwâ'. Dan kaulâ ngallèya kaadâ' ghi' nengngan, polana ghi' ongghâ'â du kalè aghi'. Sakalèyan ghi' ongghâ'â Mekkasân kottha nèka, kadhu kalèna ghi' ongghâ'â è compo' polana nonton sidang. Bâ marè ghi' dhi hahaha iko. Dhâddhi, saka'dinto sè bisa sampayaghi, korang lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Wa in tajid aiban fasuddal khalala, fajalla man la aiba fihi wa ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.